Berhati-hati lur, nih lur, hujan deras disertai angin kencang, Bantul Yogyakarta kurang tahu ditempatin jenengan lur. Anginnya sangat tebal, ya Allah. Oke, sampai sana lur, anginnya. Awet dengan perengnya mentiung lur. Harap berhati-hati. Jika di jalan berhenti dulu lur. Angin santer lur, bedeknya mak gudur-gudur. Loh, harap berhati-hati ya lur, tetap berdoa di rumah saja. Loh, anginnya kayak kebon-kebonnya kayak lur, nanti mentiung-mentiung kayak mau lur. Hai, banjir, warungnya banjir mana?